бакъе вац рукъи дуьйш волу. ТӀаккха оцунах и цхьа таривш хӀиттина, хӀокхуьнан ма хӀара бу, оцуьнан ма хӀара бу бохуш нах хӀинца. ДӀаладоьхча цхьа, цунах бизнесана Ӏаш санна, аша шина куьг, и цунах ахчанаш дохуш, и дан йиш яц, и оцунах Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ша оцу тӀехь ахча эцар, Къуръан тӀехь ахча эцар, дарбан тӀехь ахча эцар, цу тӀехь Ӏеламнаха дина къамел ду. ТӀаккха цу тӀехь мелла а къовсам бу Ӏеламнахана юкъахь, дукхах болу Ӏеламнаха магош ду иза, цу тӀехь дарбан тӀехь ахча эцар. Бухарис шен жайни чохь, шен оцу декъа корта яздечу хенахь, или коьрта дакъа яздечу хенахь, хьадисана дакъанаш царна декъана ду-кх цо шен жайна. И дакъа яза а еш, масалан, шарт гӀоттадар, бехкам гӀоттабар, ахчанца бехкам гӀоттабар дарбан тӀехь аьлла, хьаха а деш, иза мегаш хилар билгал а деш, и Делан Элчанан сахьабаш дина долу дарба дарий, масалан, оцу цхьана къоман хьалхаваьлла хилла волу тхьамдана, цунна ю тоьхна хилла, оцо къовзина хилла скорпионо. ТӀаккха иза меттехь дарбанча вуй шуна юкъахь аьлла, кхарна тӀебаьхкина, тӀебаьхкича цо, масала, Ибн МасӀуд вара моьттуш ву со, гал ца ваьлла, и дарбанча ву аьлла, цо вахана, цунна ворхӀазза фатихьа дешна, иза товелла, товелча Делан Элчанна, цо цаьрга бехкам хӀоттина хилла, 30 уьстагӀ лур бу аша тхуна аьлла. ТӀаккха и цара и 30 уьстагӀ хьа а белла, уьш хьабаркийтина, хьабаркийтинчул тӀаьхьа сахьабаш хьалаайдина-кх иза Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, инзар хӀума ду окху динарг, Къуръан тӀехь ахча деккхи окху аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мукъарло еш, оцу хӀуманна мукъарло еш, шена а лойш цунах цхьа дакъа аьлла цу уьстагӀашах. ТӀаккха Делан Элчано иза мегаш хилар билгал деш дина ду иза. Хьуна мичара хиънера цо дарба дой аьлла цо. Хьуна мичара хиънера цо дарба дой аьлла. Цунах иза мегаш ду, иза Къуръан тӀехь ахча эца мегаш ду, дарбан тӀехь ахча эца мегаш ду. Амма цунах Ӏама бахара бизнес йина, и коьрта Ӏалашо йина, и ахча эцар коьрта Ӏалашо йина нехан дарба а доцуш. Иза, масалан, лор муха хир дара, чисто шен ахчан дуьхьа болх беш хилча муха хир дара, цунна хӀун а хилча, и, масалан, и нах белча а бен ца хеташ. Иштта а ца хуьлуш, шен ма-хуьллу пайда бархьама нахана дарбан дуьхьа араваьлла а хуьлуш, хилча, иза иштта хила дезаш ду иза. Ткъа шен ахчан дуьхьа а ца лелаш ду, я ахчан дуьхьа цунна хӀун а хила, я цхьаболчара, цхьаболчара шарлатанаш а хуьлу цу юкъахь. Шарлатанаш хӀун леладо, масалан, хьуна цхьа дарба до олий, цхьа жин чу а хуьйцу, юха, короче, хьо юха шайна тӀе вайтархьама до, юха а, юха а хьоьга ахчанаш дайтархьама, и хӀуманаш лелош нах а гина вайна. Ткъа цундела и хӀума муха дийцча цхьа Делах кхераш волу сагана тӀе ваха везаш ву цигахь. Ша и дарба хилара беркат а, бахьана и Делах кхераш волу сагана хьо тӀе вахар ду. Цунах ма-хуьллу Делах кхераш сагана тӀе ваха хьажа веза, вуьшта ахча эца йиш ю цу тӀе аьлча, тариф хӀотто йиш ю, ахча эца йиш ю, цу тӀехь дукхах болу Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, валлаху аӀлам.